Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Rizal Delani, tim H4 Kali ini saya akan menjelaskan rangkaian that's the minute on. Jadi sumber tekanan akan masuk ke regulator. Untuk outputan regulator itu masuk ke inputan valve 3/2. Untuk yang nomor 2 itu masuk ke silinder nomor 2 untuk memundurkan, dan nomor 4 itu untuk memajukan. Untuk rangkaian elektriknya sendiri, kita menggunakan inputan S0 dan S1. Jadi inputan S0 itu menerima tegangan 24 volt. Untuk outputannya masuk ke relay pertama, dan untuk S1 itu masuk ke kontak relay NO relay pertama, dan outputan S0 juga masuk ke in1. Untuk outputan S1 masuk in1, dan kontak NO in1 itu untuk mengetikkan satu. Mari kita coba. Pertama-tama berikan sumber tekanan. Nyalakan mode aktif. Jika tunggu nasional ditekan, maka akan maju. Satu tekan, maka akan mundur. Jika tekan bersamaan, maka akan memajukan silinder. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya akan menjelaskan rangkaian selanjutnya, yaitu rangkaian S-dominant S. Sumber tekanan menerima sumber tekanan masuk ke regulator. Outputan regulator masuk ke inputan valve 3/2. Untuk outputan nomor 2 itu masuk ke silinder nomor 2 untuk mundurkan, dan outputan nomor 4 untuk memajukan silinder. Untuk rangkaian elektriknya sendiri, inputan S0 menerima tegangan 24 volt, dan outputannya itu masuk ke kontak relay nomor 1, kontak NO, dan dijumper ke inputan S1 stop, dan outputan S1 sendiri masuk ke in1. Untuk kontak NO nya itu dijumper ke valve 3/2 untuk matikan valve 3/2. Masuk kita coba. Sama seperti yang rangkaian ini sebelumnya, tapi bedanya ketika kedua tombol tekan, maka otomatis maju mundur. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.